Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Shalom Bapak Ibu Saudara-saudara, selamat pagi, salam sukacita, salam Suneidesis. Mari amang inang, kita dengarkan firman Tuhan, bohal ni tondinta sadari on, Psalmen 121 ayat 4. Ida ma, ndang olo nok mata, jala ndang olo modom ianggo sijaga Israel. Sesungguhnya tidak terlelap dan tidak tertidur penjaga Israel. Demikian firman Tuhan, singkat, padat, dan jelas, Bapak, Saudara-saudara. Tidak mau tidur, tidak terlelap, tidak tertidur penjaga Israel. Siapa penjaga Israel? Allah, Tuhan Allah Bapa di sorga. Nyanyian ziarah yang dikumandangkan oleh pemazmur menyaksikan bagaimana kasih setia Tuhan menyertai mereka siang dan malam. Di perjalanan mereka dilindungi. Pada siang hari mereka juga dibebaskan, dihindarkan dari para penyamun, perampok, dan lain sebagainya. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Boha do inang panindangionmu di pangramotion ni Debata di ho, arian dohot borngin? Nda patut do tutu ingkon hatindangkononta songon na nidok ni parpsalmen on. Ndang olo nok mata ni sijaga on. Taingot ma amang inang, uju naeng peak hita di podomanta. Dung simpul hita martangiang rupani, modom ma hita manigor sinok. Hape ndang piga nari tardungo hita nunga tahuak manuk, jala nunga naeng torang ari. Di kurun waktu kita tidur terlelap, boha do amang inang, aha do na masa disi? Diboto ho do aha na masa? Tentu tidak. Tidak ada seorang pun yang tahu apa yang kita alami sewaktu kita tidur terlelap, melewati gelapnya malam, sehingga kita terbangun di pagi hari, nyawa kehidupan masih ada dalam tubuh kita. Dipadao hita sian ragam ni angka mara parsahiton dohot lan na asing. Tutu ma antong, ndang olo nok mata ni sijaga ho. 24 jam Tuhan melindungi kita, melindungi engkau di setiap pekerjaanmu. Ingot ma amang inang, ya. Ingot ma, 24 jam mata ni Debata ndang olo nok, ndang olo modom, holan paida-ida ho, holan mangaramoti ho, asa dao ho sian ragam ni angka parmaraan, pangunjunan dohot lan na asing pe. Antong margogo ma ho inang mamuji-muji Debata di bagasan sadari on. Molo dipalua ho sian ragam ni angka hasusaan, puji ma Ibana. Diramoti ho mamolus borngin na holom i, hatindangkon ma i, lam margogo ma ho mamuji-muji pasangaphon Debata di pardalanan ni ngolum. Sahali nari amang inang, ida ma, ndang olo nok mata, jala ndang olo modom ianggo sijaga Israel. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin.